Mandizibulisele kwiifensi zenkonjane ziphela. Igama lam ndingu-Olwethu elasekhaya elokugula ngotsika yamacirha phantsi kwesiphehlo sikamama uNoxhanti nomama uNonkundla, inkonjane zofako. Buhlwele bukaThahla, bukaNdayeni, bukaNgqungqushe, bukaZiqelekazi, bukaLeta, bukaLibele, bukaKhwangashe, bukaQala Emgqubeni, buhlwele buhle bukaNgcombe, bukaXoko, buhlwele buhle bukaTshawe, bukaMdange, bukaTshiwa, bukaRharhabe, bukaIngwe, bukabhotomani. Ndisisihlwele sontswenzo, sonoJawulo, somhlandla, sonyembezana, soqhanqolo, somthimkhulu, sobhungane, somashwabata, somafoza, kufulele njengelifu lemvula. Nabo bonke buhlwele buxoxayo phakathi kwegazi lam naphakathi kwegazi labazali bam Camagweni. Ndiza kunikeza izihlwele ezihle zeefensi zenkonjane jikelele kwilizwe lase-South Africa. Ndisiza nesicelo. Kukho i-creche ezileyo phambili kwinkonjane zofako yazocela uncedo. Njengabantu abaqalayo le creche kufumaniseka into yobana into ye-COVID ibafumene, kwafumaniseka into yobana i-creche yabo inezinto ezisilelayo kakhulu ngakuzo. Yabona ke into yobana mayize kwinkonjane zofako izocela uncedo. Yacela isponsor kuthi sizinkonjane zofako. Saqonda ke thina ke sizinkonjane masize phambili kwiifensi zethu sizocela uncedo kuni into yokubana nisincedise usapota le creche ukwenzela into yokubana amandla azoba maninzi, izinto abazinqwenelayo bazokwazi uzifumana zona ngokupheleleyo. I-area ekuyo ise-Motherwell, ingabantwana ke abancinci abaqala kwi-3 months ukunyuka until ku-grade R. Bacela ke impahla, abantu abanayo impahla, bacela i-learning toys, learning educational toys, into ezifana ke ne-puzzles, into ezifana nento zobhala, ii-crayons, iincwadi zokhrayonisha, yonke laa nto abantwana bafunda ngayo xa besekrishi. Yonke into enokuncedisa ekrishi bangaba bayayicela. Ne-building yabo yi-building eyanida upeyintwa, eyanida isilingi, oomatrasi abancinci, ii-fleece blanket. Akenzi ngohlobo abanqwenela into yobana ikrishi yabo ingangalo. Siyithathile ke le nto sizinkonjane zofako, sayipheka sabona into yokubana oku sinako thina ingaske sikongeze. Sabona into yobana ke masize nasebantwini, singavaleli abantu ngaphandle, sicele ii-donations nakuni zifensi zenkonjane into yokubana siyacela into yobana nisincede umntu loo nto anayo, whether ingaba yimali, whether ingaba yimpahla, whether ingaba ziikrayon, ingaba zii-fleece blanket, loo nto unothi uncede ngayo uphuhlisa laa creche. Siyacela ubana uze ngaphambili. Ungatatsha mna njengomakazi uNomacirha, intsika yamacirha, ku-083 823 0671, 083 823 0671. Inamba ongathi undifumane kuyo, apho ke uzothi ufuna iinkcukacha ezithe vetshe ukuba le video ayizobe icacise ngokwaneleyo. Zikhona ii-posters ezizophuma ezichazayo into yobana igama lekrishi, ikrishi iphi, lena siyicelela ii-donations. Umnqweno wethu ke ibikukuya kulaa krishi to uyonikezela ezi zinto zonke sizawuthi sizifumane nezi nathi sizawuthi sizithenge sizise phaa kulaa krishi. Next week, which is the 30th of June, on a Sunday sizohamba siye kulaa krishi sithi sisa ezi zinto Camagweni. Ngethemba le nto yobana le message izawufika ichukumise iintliziyo zenu, sincedane sisisizwe esimnyama, siphuhlisane, ngoba ke indaba yekrishi iyaphuhlisa, ikhulisa abantwana bethu, kwaye nomntu lo unekrishi imnika isonka. Ngethemba ke loba zifensi zenkonjane zofako zikamama uNoxhanti, zikamama uNonkundla izofika le message, ibe nendawo yokuhlala ezintliziyweni zenu. Umntu afake noba kunge-20 rand, noba kungempahla yomntanakhe endala angasayifuni, noba kungantoni na akwazi ukuthi afake isandla ngayo, noba kungepaint,
noma kungeminyango, noma kungesilingi, loo nto umntu athanayo akwazi ufaka isandla kuyo afake camagweni.